Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú zoruriya hotá loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewers ókkolor cúkuriya. Aijja hotá fúniyum de sóiyi hákiki, hákiki. RSO-r maincór power hoddúr de yián aijja yián fúniyum de. Macállah, RSO-r maincór power hoddúr de yián kiyólla eddúr faijjé de yiánoré báfa sinta goríyum de. Fottí uggwá báiyain de, fottí uggwá Rohingya. Añára aijja ikká de ikká dhembak firi no saiyóre, video inoré beci ham, beci beci goríyore, e hotá inoré amol goríyum, foila cúru. Añára, añí Hero Alim ye ki hoiyé de, yiánoré tuli diyum, ar RSO-r uggwá ala dorozar commander ki hoiyé de, tuli diyum. Loi ARSA ye beca beci propaganda ókkol gorer RSO-r ulda. ARSA ye ekkán social media mazé WhatsApp ARSA-r media group mazé voice clip ekkán viral goijjé, RSO-re zase fáñcaibolla. Ze voice clip mazé hoiyé de RSO ye bóle ziba RCPR-or chairman Mastor Dil Muhammodore mari félaibolla bóli RSO ye program gorer en hoiyóre zase voice clip yiánor mazé boyan diyé. Acá gorí de onora bekkúne voice clip yiánoré fúniba bóli añí acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zoruri ekkán gubon ekkán message. Ziba RSO ókkole, commander ókkole itará meeting goijjé de hondilla, RCPR-or ziba Mastor Dil Muhammod asé, ibáre kotol goríbolla itará ekkán asé policy goijjé. Héçe bútottu uggwá maincé important hóbor yián zanaiyé de, buijjó né? Tóile RSO ókkole itará policy goijjé de hondilla, Mastor Dil Muhammodore itará kotol gorí ARSA-re adde Nobi Husenore bazai dibolla. Kemor mazé 95% manúic ehón hókolla ham goríbolla toiyar óiye de tolla, itará kemore ocánti goríbolla, RSO-re support no goré de yiánolla bóli RSO iín de asé dhahañt ókkol iíne, tóile añárar dhoóñr dhoóñr leader ókkol, hókolla ham goré de leader ókkolore mari, itará ARSA-re adde Nobi Husenore bazaibolla bóli kemor mazé abar de asé otol tol tulibolla, itará uggwá gubon uggwá meeting goijjé, yián ekká RCPR-or Dil Muhammodore ekká gorí sotorko gorí do, itará RSO ibáre kotol goríbolla, itará asé gubone meeting uggwá goijjé. Onora to bekkúne voice clip yián fúinno. RSO loi, Mastor Dil Muhammod loi honókkan connection nái ar honókkan baza nái. RSO loi, Mastor Dil Muhammod íbar organization RCPR loi honókkan baza nái lamba time foijjonto. Íbar loi, RCPR loi, Mastor Dil Muhammod loi baza asé ARSA loi. Fura Rohingya koumore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja ekkán beci zoruriya hotá loi onorar mazé házir óiyi. Añí uggwá RSO-r orottokar commander. Toi añí fura Rohingya koumore hoóidde, tuáñra añárar uore zeto elzam aníba ano, tuáñra añárare honódine mithai feli no faribá. Karon añára así Mog bagir fúañti. Toi Mog bagi loi añára loiyóre uggwá, híyan fura Rohingya koume zano. Toi tuáñra social media-t añcor giya gorór, ibá no solibó. Tóile añára kemor mazé yar age maijjé de Diriyor Mastor Mohibullah aró héndilla héndilla bout beci. Tóile yáttu dui ek bosór anik stop diyé dilam, yá abar cúru óiye. Dekó to tuáñra beggúne Mastor Nobi Husenor bái mari félaiye, hoilé more gorí di. Tóile iín añárar RSO ye etodin fán añára bordac gorí accílam de, yá abar cúru gorí di. Tuáñra beggúne só, tóile social media mazé kal no baijjai. Toi añárar RSO-r ham óiye de híin. Hero Alim bái ki hoiyé de? Assalamu alaikum. RSO-r uggwá dhoóñr uggwá commander e ítar mukóttu ki hoiyé de, onora fúni faijjó. Hero Alim bái hoddúr sóiyi, RSO-r commander hoddúr sóiyi, RSO-r gín hoddúr sóiyi. Iínoré báfa sinta gorí, tará nizor muk zubani hotá hoiyé de. Te entu aiyóre añí goto haliya ziyán niki video lamai, yiánor mazé uggwá báiye añáre request goijjé bála hotá. Añí Bangladecor hókumotoré attack gorí hotá hoiyí. Añí Bangladecor hókumotoré attack gorí hotá hoiyí de yiánor mazé mane añárar Rohingya koumoré, ARSA-r báiyaindóre, ARA-re ekkán háraf nozor aibó, en hoiyóre añáre ekkán request goijjé. Añí foila cúrut onoráre yián zanai. Tóile añí hoiyí de, ziín niki gúc há, iínoré attack goijjí, añáre mari felók goi. Iínoré attack gorí hoiyí, baade doinansolor mazé ziín niki nahók Ruáingga koumoré zulúm gorér, RSO-r fúañti mili, iínoré attack goijjí. RSO-r kinna gulam ziín asé, iínoré attack goijjí. Añí honó ziín niki hókkani robbani, sóiyi amanotdar, midanor faldannán goríyoré hókumot kayem goijjé, hókumot salar, taráre goijjé de noó, noó bái. Toi yíanolla ehón aiyára agottú Híru Alimmare dhai. Híru Alimma hoitó sádde, ARSA-r midiya gurúfor mazé ARSA-r maincé ekkán bois lamai. Yían íte tulí diyé. Yían ki Dil Mamuddar bálailla goijjé náki burailla goijjé? Cáyed óito fare, añár buzonot, ar ARSA-r maincé, pablik maincé ók, ARSA-r maincé ók, Dil Mamudor bálailla goijjé. Dil Mamudore uñciyari diyé de. RSO-ye endilla hoiyé de bout asé. RSO-r muké hoiyé de. Dil Mamudde mohór RSO-r fokké sóiyi. Híru Alimma hoódde yían. RSO loiyóre honó ekkán endilla ki nái, giya nái. RSO-ye mari ódode ARSA-r fíçororé tulí dibolla inde program gorédde yíanor mazé bála maincé fúinne de tolla report yían tulí dóriyoré Dil Mamudore diyé de. Híru Alimma, ar tui ARSA-r fisari laiggós de, ARSA-r ceñçor bari to boddac gorí faribí né tui? Eé? Ruáingga koumor bútore hoiddé. ARSA-re support goré de, ítara ceñçor bari to boddac gorí faribí né? Tore ador muhábbot gorí re kessú no hoó de. Óile gom ói zagói Híru Alimma, Soiya Alimma, tui honó kessúr ceñçor bála ri faribí. Bangladecór muhájir kemot tui honikiyór ceñçor bal honikiyór tuáñri no faribí. Hotá buijjó né? Ki? Tor ijjot tui foñsódde yá. Tor ijjot tui foñsódde. Tor comment kiyal goris. Ar tor comment or maze ki hoódde, tui uggwá fora leká goijjé de fua. Tui tor comment or maze tore ki hoódde, tore ki juab dedde, yián saibi. Kiyá tor ijjot tui foñsai felódde. Biyo hoór bála hotá. Buijjó né? Mogor tor ijjot tui foñsai felódde. Tor endilla boiyos maze koumolla sóiyi ham gorá foré de endilla thaim. Mogor tui ham yián bad diyóre, oboido thiañ lufe, oboido giya loiyóre, tui laine bad fori giyói de tolla, aijja tor siyara mubarek, tor córil loiyóre, tui nizore nize uggwá maf disa. Tor córil yián endilla óiye de kiyólla zano né? Tor galor sáinnar maze eccer eccer soli golibo, fuainna goitte. Endilla kiyólla óiye de mane, oboido rastat fori giyói de tolla. Tore oboido rastat to ente beca beci mara foribo bandiyóre. Ebbe homot ek mac foijjonto tore bad no diya foribo. Tore oboido rastattún bála rasta ma anibolla. Hotá buzí faijjó né? Tore endilla ma bafe somza goré de endilla gorí óre, tore somza gora foribo. Toi óre, tui manúic óile óibi, ar noóile tui manúic no óibi. Tor ottai. To tore ene durotto, tore faltu hotá. Tui ziín niki hoór, ARSA loiyóre eges asé de, Dil Mamun loi. ARSA loiyóre eges táibo né? ARSA ye to munafiki yián dei no fare. Mogore, military re, Rohingya koum loi zaiyóre, baijjai mari fela bade, ín de hon ARSAr bútore nai. Dil Mamun de házar házar manúic, házar házar manúic Monduk maze loi zaiyóre, dóri dóri loi zaiyóre, military r hátot diye. Dil Mamun de Mogor hátor maze házar házar Rohingya ókkol loi zaiyóre diyóre mari félaiye. Íte uggwá anfara Amanullah. Íte koumolla ki ham goríbo? Tuáñra ítar yobár thiañ loiyóre, ítar cúna sosu ódde. Rohingya koume ziíne niki sine, tare, tar hándanore, tuáñrare, Rohingya koume no suwe. Yián toré buzái faijjí né hoó zani? Mane, dilmar moidde hakikot endilla de tolla, endilla. Tóile yar bade aiyí, bái ain. Oke. RSO ye, RSO r torfóttu ehón ki hoói aiccé de, onora fúni faijjó. Ó Rohingya koum ókkol, keéne de WhatsApp gurúfor mazé eéngori feth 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 goródde? Kiyólla eén goródde? Eén hoódde. Aññí uggwá RSO r dhoóñr uggwá komandar, zimmadar. Yar age mastor Mukbul óite dóri zedún niki zimmadar mara óiye, ín añára RSO ye maijjí de eén hoódde. Añára RSO ye mari hótom goijjí de. Zero point ore añára maijjí de. RSO ye maijjé de. Eén hoódde. Ítar hotáttu fúinno né tuáñra? Toi ehón aiyóre, yián to hotodin bondó gorí raikkílam. Ehón aiyóre abbar cúru goijjí de. Nobi Sonor bái gorí félaiye, Abdul Halim bái di félaiye, ín abbar cúru goijjí de. Tuáñra honikiyé kessú gorí no faribá RSO re. Ar tuáñra Rohingya koume zedún giya goríba gorógoi, honokiyé kessú gorí no faribá hoódde RSO r maincé. Hotá buijjó né bái? Há? Ín RSO r ekkán hádof hoódde. Aññí misá hotá hoóidde no. Onora nizor hane fúnai baade, sóiyi riport fúnai baade, sóiyi rekod fúnai baade hoóidde. Toi Híru Alimma hoódde lilla. Toi Híru Alimma ye mare, Híru Alimma ye hoódde hotá loi, itar hotá loi ekkán óiye né no, añára onora yiánore mafi saiyum, ar giya goijjum. Kiyólla eén goródde? Social media mazé kiyólla gorom goródde tuáñra? Oke, añára fura Rohingya koume zani de. Zedún mardar goijjé Bangladecót, zedún maijjé, zedún kidnap goijjé, zedún zulum gorér, ín beggún RSO ye gorédde. Bangladecór APBn or fulic ókkol kemottu átol loiyóre. Bangladecór APBn fulic Mog loiyóre besa kina, RSO loiyóre besa kina. Abar hoódde aziyar video to APBn fulic ziín niki Bangladecór muhajir kemor mazé aiccé, iín APBn fulic iín Mog loiyóre besa kina, Mogoró kinna gulam, RSO ró kinna gulam. Etolla Rohingya koumore Mog loi miliyóre, RSO loi Mog loiyóre miliyóre zulum ín Rohingya koumore gorédde. RSO r bútottu hotá hoiyé de maincé fúinno tuáñra. Añára hono misá hotá hoiddé no, añára hono ektorfiya hotá hoiddé no. Aziya uggwá tonzimore soport goríyore hoiddé eén no. Rohingyar bútore sóiyi hókolla, añálla tuáñlla zodi ham goródde zodi óile, aññí beggúnor, beggún añár holizar tukura, beggúnore aññí añár torfóttu salam. Kiyólla? Añárar maa boinaindóre ze Mog militariye zendilla ottasar zulum goijjé, iín sogór nozoror mazé ailé duniyadari fora zaibo de tolla. Añára Rohingya koumottún, koumor bútottún, ze hono sóñçottu sóñço, ze hono borottú boro, zodi hátiyar dóijje de zodi óile, íba añárálla hírar tukura, sóiyi gorí. Aziya 70 bosór fán, 70 bosór fán fathigiri gorí RSO ye Rohingya koumore ek durot talar mazé ekkuare jenosaidor mazé félaiye de, RSO ye félaiye de. RSO ye jenosaidor mazé félai baade yó Bangladecór muhajir kemor mazé endilla oboido thiyar bol loiyóre RSO ye Bangladecór hókumotor APBn fulic ókkol kini loiyóre, APBn fulice yunifom bára diyóre, eén goríyore Rohingya koumore RSO r áte zulum gora bad de. RSO r manúic zodi 10 zon tákile APBn fulic tin zon táke de. Kemor mazé duñrer de. Toi aziya tarare sóiyi gán sóiyi dahái dile, tóile yián ammá duk lagibo hoódde yián beci golti. Yián sóiyi gán sóiyi dahái dile, Rohingya koumor ek zorabor, ek fúça balai óre de, en nái de tolla. Ar Rohingya koumor ziín niki norom asé, íinottún aró dhata bondó gorí féle, dhata hári loi zargói. Dhatattú oddók, oddók malamal tará loi féle. Iín sóiyi information ókkol aiyér de tolla hoóidde. Aziya gaar bolo honó hoóidde no, ettorfiya gorí hoóidde no. Hotá buzí faijjó né báiyain? No hoitám, iín añáttu no hók bone, tuáñttu no hók bone. Kiyá? Nizor koum hísabe. Añára genocide háiyi de tolla. Añárar iín, añárattún zeén gorí fari eén gorí, añárattú bodola lowa foribó de tolla. Buzái saá foribó de. Añárattú honó mizail nái, añárattú honó dhoóñr dhoóñr tram gari nái. Bormar hókumot loiyóre larái gorí hámaká annai óiyum. Endilla goríyóre wada gorí hoi faittám. Añárattú zodi endilla zodi powerful hát átiyar tákito bóli, etodine tuáñra loiyóre añára Rohingya koume ettefak noóileyo, añára ziín fari íin loiyóre Bormare, Bormare adde Mogore etodine tobaí banai felaitám. Kiyá, añára Rohingya koum zodi beggún zodi ettefak gorí faille, buzái zaiyóre, buzái zaiyóre zodi añára zodi ettefak gorí fari de zodi óile, añárattú honó mizail no laibo, honó tram gari no laibo, honó dhoóñr dhoóñr átiyar no laibo. Añára Rohingya koumor laçi cúça loiyóre añárar Arkanore añára azad gorí faijjum de tolla azi eéngorí hoó foribó. Ke éçe bútore zodi eéngorí zodi fati bani bani, eéngorí zodi murubbiyana gorí gorí Rohingya koumore, hodin osóhai mozlumore, eéngorí zodi tuáñra zodi tobaí goró de zodi óile, añárattú hók no óibo né? Añárattú tuáñrar loi larái gorá no foribó, añárattú tuáñrar loi mukabela gorá no foribó. Hámaká tuáñrar loi añárattú muke fari, zubane fari, zeéngorí siyasate fari, naingarile fari, añárattú tuáñrar loi mukabela gorá foribó. Etolla bóli tuáñra loiyóre añára eéngorí tíaiyóre, tuáñrare sóke sóke dahái di diyóre, eéngorí hotá hoóidde. Toóu zodi tuáñrattú córme no dórer óile, yiánor mazé iín Allahu alam, Allaye zane, añárar hálot hoddúrottu hoddúr zaibó de. Añí acá gorí yiánor mazé, video yiánor mazé eddúr óile buzái faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyóre yiánolla beca beci cúkuriya. Ar mottú noya noya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.